Riria kigima umwanchu murigereria chinga kikwaganyete na bono iga cheikire karoto gukwarigania ase ntunde iga irinde tobe tugusanga ase ringana riekemoya rirituko riarere kero mwanchu muri twakuboria bukare obeko gotwa enyenjo yerieta ogukiringana so asensemeri mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ensoko TV nabo igo asensemeri ya YouTube gwetera Ensoko TV kolende na twakumanya bukare nga ntubwate omugaka Edwin nyangawe gase studio ndaite moeli bakaria bene atwariganie asomorobiri karibu sana buyamono Frida na Clinton asoko ngali bageri gando che mwangale irege sero kirigio kuragora umuno gweke gusi nanje bono tigandu te chinsembe cyane chimbana ne chimbanura tumanyanga ninkike gusike bwate mogaro biga umurigiria ndo cia sore gusaba kwane gwi cia sore ngoria ngarigie kalamu ne gitabu talirisa karoko kutuguta gitabu twendeka ne sukuru tole esabaye tole sukuru esabaye tole uri kabera tatali to gukwana gaiga na liurachiko yenyora chinga kichama cya guchikosie karo kwibire nabo kwena sigitabu watu kulia na inde kwarora omwanchu murigereria ndaite tumurekere rieta ogukiringana kero twabete tugutuma abasake baito bamangana maya mbabeta bagwikira na sinsemo nabego kumirana nayo mwanchu murigereria ase ensemo yago neto so asensemo ya kabere ye studio toigwengo ebirengereri byabo mbere bibi omwancho muri bwa Ensoko TV bunere butambe ene Ensoko TV oborosibo mugusi neri tukolia rero asomoroberio bwa ringana rieke moya nigondege gasobo gatakatu mocho bosongenya komanyanga na kia abantu bamanyete amangana yegaga buna gwategeka ase alieta rieke gusi goseruga yeke gusi ogo kiringana nje munango mochiko kerenga ria so kwende yana nje ngo koranga ogo kiringana nenjereri muraetane na nyare bakangana yani obe buna kuangusanga tote yani kwagechi kunere inere nchire moyo muna nchendi manyete manje matenga okiringana na bali mine tienge nchenge muneyo kuringana muna mayete ngo kukiringana nekera muraetane no monto wanse como ngusa como tevinga ya nkondo role wono mwanse gukiringana yani una mwalimu go fruta ne style getega sengenjo chimeme chiaetanire okiringana tindi manyiti yara kirando je anda alikwana o kiringana no yengana no go turungana kerege ndo go turunganiga ora turungana oneliga kurwa sege tunoro liturungane ne kiona kyo o kiringana o kiringania minetiga okonyora abantu babere bakwamererani okwamererani kuri abantu bakwamererani bakamba goikera richibu ondeta yoko buonde ondeta yobuire kuna go kiringani una kiwade o kiringania no kwamererani kwabantu babere mono twamererani ndugu yane ondeta na twamererani esegendo gete oyo tabwieti oyo tabuiri gobana mwakiringani mwakiringani beka mbegente kya sentence ya munana o kwamererani yani tumekelieta ogo kiringania as a sentence Njo Soro Thompson ne ndugu yane abo twamerane twose twakiringane tinere paka ntoikerane tichibu ondeta yobuye tukagenda tukabenda kyo muntu akanda asagenda ogo kiringana riete elio ndoje nga lyambere rigani nanya kurigwa lakini ndaka kero kende bono engabune gendo no kurwana ogo sigikani getega nekeminano abanda kagere go kya yete nerigan ogo kiringana korengana na inche no kwemurungani okwemurungani osekere ebintu bitachieti biya ayo no konya go kiringana obiero ige kiringania ekero amatoke aba ngatarenge unagani ingania nabo kenga umuntu konya gokerecha ni ebintu by'abantu yani yanga umuntu omokora ukiringania ebintu by'abantu
sense nitengisinda atebe buna bana ratena kimuntu igana ritukonya gukiringania ebintu by'abantu aririta ng'ana iguririe tĩri agera abo kwamerera nĩ wonu na igure nabyo ebirengererio by'omwanchi omurigererio uri risiko gari obere kagototebia enyenjo ntutomaiti gusonyorire taranyora korendo mugaka Edwin ngakiora iranerie liborie buya maro kegima ninganje tenjera abantu bagotema kuiraniria bali batamaiti bagotebanga irite nirigani asende abandi ngotema bali barua chingenjo cyabo korende ugukiringana nege korokeria ukurangiria omuntu aigwete kurinde bwanga goitaba asomo bwekano bunoriga kurangiri Frida uigwete ogendera tukurigiru sinesimya no igwete tari ngatuigwete Frida umuntu ukabere uyo gatatu nabangonje kanta bikirinto nakibona kiringana iga okirete ngatiganye kwira chinsi na iguru una kirinto ni akiringanete gatogo kwani ringenerie kemoya kaigwetaleria igonga ogokiringana no kumbia kwanga guitaba kuigwete ekero omuntu akurangiria okuna kugukiringana eyo totebe ningenje yambo sengenje ndete yonere iyoka nere yenene onye chinde chikaro tinji maiti lakini ekina kekerenge kene kyo gukiringana naende naigwa abandi batu bairanie erioginse batabo gukiringana lakini erigo kwa ogokiringana tali ogokiringana ngana ugutira kwamanya gutirimboka ugo kiringana na kifrida wa kiringana iga ngatiganye kwira chinsi na igo igo omuntu nanchirwe asobatebanga maybe ubuna wateba Frida orangeri okiriringana yani watebanga ugo kiringana okiringana igo bono ise ugo kiringana igenjere yende umaye to kuno kurangiri gutariringana umanyite gwakiria igo wiko gwatanekana koboro nare gari ase kero muri kitare nge gosanga and by the way nara gari narosanga noyo kabero mwari mwane Evans atebanga kero bari babere ase gosorito goteba kero mwachire mwarenganiri chinguru ere makari naro tebanga ogokiringana okugana benge ngabono ndeta yaso mweri oyo obuire ogotabwa kuria kwa mokorengani chinguru nigo mokogenda makari igo kiringana ngare no na bari batebanga ngai twasigikanira lakini ondeta ogosigikani kuria okuru kwesiginyi esiginyi ntwarara kero omwanchi omurigere twari gusanganere antogu erietarire nande rigosoka kurwororo ogokerecha no gukengania egento omongina narari okwana buya naigubuya nga no muntu konya nonya irende takatanyoretie kerenga kiringana lakini eringana atume akwana ndibwate buya yani igateba gokerecha ngomuntu kunya gokerecha ni bintu by'abantu ogokerecha ni ukwe ekerenga kya yabwate ukuna gukenga kengani ogokerecha maana no gukengani urabona simye nyerusi igabwasire nyebeke uchana yekerechire igona yikenganire ogokerecha no gukengani ngosoko bisa iganda ke uyo ore kubwana namachikonyora namachikoene kyo bwa matekete bororo utatiga bona atumia erieta gete bitabwa tibwa matine litwale ukwanira kurende ingenjo yeriete erio nariro ngocha kulikwanira twale kurende utangana kulitaburia ogokerecha ekara kware gotwerera iguru yengenjo yeringanerio lingana ndirende gwatumikaga ngatiganya gukoira chinsi na iguru enjerende yanye gwe hatia ngutana kurangiria gwato tude chinga kichaye kiatiane kuira chinsi na iguru nyigwetera kintindi guitaba tiaranya kuira chinsi na iguru okay omwanchi omurigere nabo ogotuma ujumbe yae okoboria nga mburiringo omogakanyangao erieta okogekera okugekera no kubike gentange na somorero gusomorero iguru kero itetige ntubuna bone gechanga kirikyo gusambe nyama akini anene okubika ange no morero
gusamakara kuna bone kero ku enyame ensambe kero gusigwa sambira ngoko igukuna kuyibekera okugekera no kuyibeka hange no murire kubwata liberera gose na bura yibeka oro liberera riri tindi rinye kuyake ni ngora kulina kukugekera kubeka hange no muriro ndiro nendeli gocherera nagabu ogokireka naboko gutumeka ase embura na naboko gutumeka ase omwana ekengwerero cyakire komera amaino uko igungu umungina otebanga umwana uyo omerire ebisara tigatumukireke ngora abandi bagutumia nderema abandi keburugo mugango bamukuna kunia ikebura bangina bamanyita magana isaya shinde yaba okuniribu ribu ere cinjira cinyinge enjerende nekero gukireke mbura no gukireka amaino ekirenga nekemo ogukubia gento geteti Kenya arikana koba igabonekero gukireka umwana ase bisara biringa mukireke bisara byamerire mukireke enjerende nga TV kagosoka yani bikubie none nembura kero kuyekireka igokuye kubia tetwa igobona ase okay ogokireka gwa twerere buya mbwa matike bororokero montago tebegente ke gwatumikire ogokireka nkebe engigekero singenchumbaro bagatebanga engigekero yomugusi engigekero egente ke ogokireka nkebe engigekero umaite engigekero engigekero na bengo boroso ukoyigeke egento to install ukoyige kubungere gentase gose totebayo kubika gentase oboroso kuri nabukonga nga eleteri wakwana ria okuyigeka Matthew C. Clinton abancho bali mbaroro batete gusangana into asenchira yesimi onye babere bagwikirana naboko bali baga liabene mwancho muri ona twachika goteba inamba itu yesimi no eragwase screen yago nabo gusangana into tumanyerie eteriga Edwin Nyangagu agendere gototebigega nga ogokiringana n'umuntu okurangiriho naigwete lakini anyate koba toteba no kumwena gose kumwena gwitaba ento bunekyo tikaturaigwa oyo nga kyagoteba Hello Ensoko TV ngo tugosanganere Hello Ensoko TV na bange bagenda tugosangira tukanyite bagendere gosangana intugaiga Edwin Nyangagu naro mubweka no nga ogokiringana ekyo andake nebe noyo wanchete ogokira so wancha bosinaro ogokira so wancha oyo taigwetie ngagota bokiringanire kogere ogokiringana nebe kurukyo umuntu wancha kwanga goitaba kaigweto kurangiriwa unabona nye kondangiria Edwin nabonye gwete nde bintu bya ninyi gwete bingondangiriro pako gocha kuburi ngi wana kiringanire Hello ngoto gosanganere Ensoko TV wairire bya obutuwenya musoro no kusodia ku arwiro eyo ndokoka okiringana ona yete kitakatara kubeka biza ngakwa kweriga abo kusengana nyikiri narandi usakiringana etobirera useyo enkore ngyo yakoboriga abuna nachika okobori asengencho ogokiringana no gokiriringana oyakobori nga orangeri gokirire nebwato bwamate no gokiringana ndebwati nanya no kurika ogokiringana tulikobekana kituratebe ekengongo gikuruko asike gusintu bwati apostrophe oseritify kwa Kiswahili ama yero kobeka ali asibuna bona seireta Nyangau otayebegete liko banyangau ekerubegete apostrophe iliko banga tolio tebanga wano gokiringana no gokiringana nanya no kurika ngwata negetase ngencho elimo gwikobeke ebengane yendo yitebe nga igoma no gokiri na ogokiringana etwateba no kwanga goitaba koigwete no gokiringana ekereye mase yamonge ko chanda ko no maitiringana etu kwakiri tuli kulibeka teneni Kerondo chembaroro bagendeta kulika ujumbe chiapo kerondo chenga Barnabas kevasaga tebanga watching live korwa Doha Qatar tuko pamoja Jeria Kirubo abatebanga my mom used to tell me ayo mwana olia na yengo tebya tigago kiringaneria igo mbiyamona sana Jeria asogo sanga 19 naro kweruka nga Podoski abatebanga oko kirinyarende ningi talikoro kwa okorangeligwa gotaitaba ogokirinya tali okorangeligwa twitaba aso mubweka no ise gotumwegento
turi mwangu tutagiti kugenda bwangu kirite gabo kunya gotebigwa turi tutagiti kuimoka ogende inga buna no bumwenu gete gusoka bwene enu gete tiga gukirinya genda buna gwatu mwati gukirinya. Okay. Prince Nyachoti Mukaya agotebanga ogokiringana igenchirinde no kumbya ukumbya gutaitaba. Okay. Kwigwete gukurangirwa. Okay, tima idiose genda ni sime. Tetraigo gabona bargeria nararia yabapwate elo Ensoko TV ngotogo sanganera oyo gutangane kiaba bakugigoro bidawere yona eriko kokiringana ibonda atebenje ngane atenga no kiringana yibone ngabana atejo monto na bona kwana ejini mwana mboka lakini okiringana yona era atakora na ekigendo tengira akora na engana no kiringana Ewe guri ngana lakini umbinga toyikwe. Lakini gondo tena na kwa ewa kile kichapa ulanga tone kajitogo kama pocho bibo mna bona jengo kuneva ndio Kongo. Tario Kongo. Tario Kongo, no Kongo. Kongo, gondo kiringana, awu kabura ka tone kaba ina, kiringana. Ona teo ngani ruko wapo mbona mboga no motaro ne bana na mamu tekuru igai. Amaiga ikire gondo che abange bakori bweka ni buna rio gukiriringana lakini bona ganta kumbo gwateba. Ke gwatana na kogera elimo nka elinde nga. Bona ibikaro ekarere igo chingejo chabe chiwi. Ichi gwatana nikana. Ukiringana ukiringana. Igo mwancho muri no gante gwesemia buna edunyanga gwateba nga mangana iga guikoya rikense ase ngejo to guikoya beka motu igo bona amarita buna iga na rura tebenga engora guikaga nda kukabora katabe tioro ga gusarie mini yeri etapi mbare ba gante kurika ujumbe ago ndochinga mparoro kulinde simiara charalira keigo kulinda utokwenda gusangana bali bagendete gwaka kisimi cyabo irinde tumanye ntararia yababwate gusangana into igaiga elo Ensoko TV ngoto gusanganere Ensoko TV nagyo bayirire bya oyo noli na mwazi ko nyene asense moyeri ngana rieke moya to gusanga rero rieto gukiringana ngaki uri maeta njendo je ngane inga no ko bisengana ono monto rio maete ngana lakini obisete tota ete gusangana abana mbia mono yago te bangera sense moya eno tari uri orangeri ubweka naro bono bwate ngana iri bago te bangayo bobisi utata eti gusangana abana timanyeti nasiki abarigeri abange paunchuire kurwa irita ririe kerenga bari bekireri ngao berikira matemu na kwebekira rikibu na kwecharukeria tingukana ogukiringana na bari kobo eki yani ekingiga neti tukwane tunyikubura ninga ingi ubuime bwa asingejo igorire yema se ogukiri ringana ukiri ringana njirende kwa bekiro bubisi eri na bari koba igo lakini ogukiri nga na nugukira kuigwete gukorangirwa ugukiringana nuko bisaringana riyo maite lakini kwakiriri bantu to risokia abantu bariwe ugukiringana nukwanga guita bakuigwete gukorangirwa igo bono twatana nde bono kigetu murigiriria bwatana ni ugukiringana nugukiringana ana bara gotononye kerumo ari gosoma we skuru mo gotebingana bora ari kamangana mange lakini orocherere na borora sarike kubwatikana na punctuation kyo una nyanga asobekirete koma asando beke gosinge arama gite na bego chenchi gento kilikwari gukwana kerete injire engenje ndenga yogo ikurigiriri buya akaruta gitugo sokia engenje yiri ngana gite umanye na kyo kuriri katobeka ngari abwena takabanga igo bana bancho barigena barako abarkomba bwatira kintari ngati tokote banga mbobe pare na barako mbabuate obumanyi asekerengo kete na inde abange narorire mono ebamanyiterie to gukiringana Ensoko TV ngoto gosanganere karibu sana esa tianyane
nsemo chiagusiga igabutokotanga bonchali nakira ngotegaiga kinya no tebanga ogokinya ani ondalete gokorangire gokonya okirinya gete okirete tu kateranga kyomwano ega kinyagete ga none kiraga ne iriko inorwa igoma gokinya no gokirinyaga yani okirinya gete okorangire womuntu oitarasa sole none no responding to respond okuno gokirinya ogokiringana rende ogokiringana nga ogokiringana no nekero omuntu atwatalingana atatagetigo sanga noyonde kere kwali igure ate kwali amasura rweka tolpria boko chaso yo mino nara yuno chona bona bange koranga riete rige bari rige eja babere rige mbuya bali nditigangirore ogokiri ngana nga nogokiri nga na ngana ogokiri nga na nogokiri nga na nebintu bibere byatana negato ogokiri ngana nogokiri lingana yani njiri nokobeko bobisitoreta asara bugosetori kwa nabantu bali manye nogokiri ngana nokumwena kuitaba kuiwete gokorangeri igono naro rweka ndinga ogokirinya abo igono ori no uri kurangirwo oimureti yani tete gukwana no gukiringa no kwega bona kukware machire ko barento robo tutkano wakena ndi aroreka niko balingana liga ni mono nekia gurukirwe kemoya tokugenda twali Rusia siriga chire twali retaga twali tereka onye ndi amanyitwe bona abantu balirorire lakini kolende Edwin ogokirinya ngaitenga nekero ugotumwa lakini omwene to nabo igwetogende lakini totikoge uri katikati anga abuga ngoyo kirinye noje ngo mutumara kinya kirinyete kenga kabumwenu gete ubata kabumwenu gete tuli gusibo tosibogete buye gokobetereri gumanya kogenda no gukiringana bono no kumbia no kuitaba no gukiringana no umanyeteringana gete lakini totakitiko uri bekara bwa abantu bali manye akolende ndo chenga ebiro byetu byachire kegima nimetenga no bwatumura baro bwilitukolia rero tutaragenda umurabaro ngakire ugunere egento gekuru kwa omukinini omuchanana na magoro no mukubi nemekubi goso mukubyo umukubyo negekakia matuka 5 na 2 a week nainde litukolia Sunday goso Jumapili gurukuri litukolia omukubi aseki twakubirie emirimo nturi kogenda abantu abange na kibagutimukira ngandi litukolia omukubi abantu bono batimogete bakubetie kogenda emirimo nainde ine litukolia omukubyo eka utagoteba ngo omukubyo omugima ine week amagoro ni lituko amagoro 5 na 2 narakorosia omukubyo omukubyo emekubyo ene yarosio mukinini oso omutienyi emekinini 12 yaroisia omuchanana omwaka igo omutienyi ukuruka omukinini omuchanana no ro mwaka abandi ngoteba balinga omweri bateba omweri no mutienyi mbuya mono tingukana ase egente kemo gyokaiga umanyimbo baboke bobisegete emuni na kitoko yeruka utige bona eruma eteterige kakia matuko kilitoko regulari nga bwokire uri no ro omweri Bono, bateba na libeli nalito gutumeka nali abantu abange bagutumeka kurende umweli na ogoto uburabu lakini asige kakia magoro gatie 25 na 3 gwike 30 nelimo uria no mukinini umweli ne muni uri toko ro kumurika kabisa bono kerero mutienyi wateire ne mutienyi nakio emune mutienyi mwezi kero chiwiki chabire nye cyaro siro mutienyi ngikwate umukinini kero yemo kerere bere emikinini asengencho mugaka naro kandikere megano kero nare ko korosi megano y'abantu bakuru asenare nagasomire sentence gete na totebe maybe omuwaziri omukuru kuru asarangura gusi nyagosira sagini niga iboretwe na kwa nikyo bakari wa miaka amechinini yaetire chinini amechinini yaetire amechinini
timanyiti lakini ngagite igatagite oyuru kurikira gabwate kirenga kyo gukwana turatebe asige sungu nge duration iri akorete mirimo erebona aringe kuyibeka as in months tari kubeka in years maybe bono ekeruko burunge umukinini nege kakia matuko emerongo 25 tubuna bono umutinyi bwegetamo gose February igobwate kinga kikinde naboko ba matuko emerongo 25 na 3 na indi mutinyo ndito yogose mukinini to yogweta ne emerongo 3 ne elimo yogwata amagora mange mono emerongo 3 ne elimo bono tigato tebeiga ekero asomu bwekano umukinini bwo moelio bwo muchanana ekero ikiri chinse isano ne mochabo tuko igo togosungura echemini twabeke ngao echemini ire nyasieka calendar ni echemini igo calendar kurulera yimanye ikuru ku echemini omwaka igo kuru ku muchanana omotienyi igo kuru ku mukinini lituko nigo likuru kwa ligoro osamagoro ero litanti elimo tigankurire nkoteba iga omuchando nuri tugucha twanyora buko roberia emechanana 12 yo mwaka gusangia umuchana no gotaro kabere umuntu agutanta no yobeka buno umuchana no mutangani rero tiganye bange yonsi ipi ngora buya nate bakurwari umuchakana karutwarenge gukoreka umuroberio origie kalamu ne gitabu twate banga lisakariri go chali atugutwa umutinyu umutangani gosomu kinini umutangani igokoro kwa monugu no barema oyo kabere negetamo oyo gatatu neri wata oyo kane ama umuntu ngakiyembule nyinge oyo gatano ebuwagi oyo gatano no yomo enkoromoni oyo gatano kabere liete oyo gatano gatatu tuleti yake baki oyo kianda engatiato oyo 10 egesunte kya masaba oyo 10 no yomo egesunte gya chache oyo 12 urukwa esagati gose nyamagonga no yoroka nyamagonga ndianjire no yoroka esagati ndianjire mono umugusiga ariko ruka imikinini yekorengana n'ibintu biri bigokorekana bono rende ngwansaba nguri banonsaba mu bayino nguri osaba mu bayino nawe saba korende rero mugakendu ni kwatoire resira basi kwa yeminyakire mandiko saba na bali babasoma isiko gali baye bwati korende nabatoko irorere abatoko kwira tiga tokore no mu bayino kabisa veka mutangi bioma ko mugati arorere enjera yende nga umwana uriyo monene asengo umwana umutangi utambe ngo nyoruri ngo muiburi nera kurumiriri sana aise okora limocho ababandi nababo gosoyo moke nakora limocho gusangiyo monene rubuche ogususurwa nanga ikwarenge mono umwana monene usangiyo muiburi nera kurumiriria ekera okora limocho nabara muite mono kubwa ababandi kurumaiga aseki amochoke buya ababandi barorere nakiki umugusi atabetenga bika mutangi onye gutagite abana bande bakore kieke barunge igukora runge yuri monene barorere kurwororo igobona konyora chiki nyingu muiburi akorumiriri yuri monene pako yuri monene ararore naki igongangire ya tari yakwangwa makogoti tari gususuwa buno yuri monene asinge yuri monene rukurosa chimbwa chingiya ucyasaba bakumurwa magiga nakyo mugusi yakubinira nga veka mutangi biyo makumugati arore nga bone karo kwa mwiri gusina nene gisura kiye mamincha yegentukeria oganiti akore ababande bone bakororera bamenya nga yaya nuru chibuno uri akoreire igontokora bone uri nene ukurumiriri gumono kubwa ababande nga veka mutangi biyo makumugati arorere igakora gisura mono kubwa ababande bamenye kuruwa barorera umubweka nonga na intu tokomoja nabatokane na indige ntukendi gya kabiri nga ekero kwa mubikiye kwa mogoroire ababande embwe lya gutwara ababande bagutema kubwatia omachoko uri abwate Lochenga abana batangi goika babebi harakerere no bomaene ase okoriya gukora sengencho noni ncho mumuro mintongo bwati naga susuire sana akanyorira are binge sana okugwaye kero mochete nere rende ukabori gungakika kombe gyate kangi yakorekana nini
lakini nda bana ba siku hizi omokena gose onye osusuro manene wono rindi ebintu ebiko na gwonjogeria twarigirira chimbwa chia kurusiko chia baruri chia basongo chia abanyandwara abanyandambarire wono twajake oteba nguburunge bwo mwana tari gukunwa ibintu bune byakire gwonjora kingeje cyetu cyo mugusi nonyeri kale gwakanyarire nga umwana no yibwe kenyoro ako ari mocho uriyo monyora sawa ari mocho agukura ndanera abo muheriyo gabu bakura ndona inde muiburi bwo mwana uritawe nere kabucha na inde mometa omogesa yi ono igaba iburi bataka ebakwegimereria abana baba ego kumukumira nikagambiro nabyo kuno mwana Mwana sana mwancho murigereria kwa bere ko gosangana inte etenga ebiro bitu byanyorire kegima abona to gwikira omwerio bukumurikira lingana lieke moya inyora umurobeli yo mwancho murigereria niyo kogokira kira litukolie ikiria Jumatano aseto gokoboria lingana igetogwata tebia engencho yago inyora nga abasaki beto bamangana nigo bagugutarira asole baba gosangana eyamase yemona yo mwancho murie nigo to kwali bagalia bene chinga kitogokwanira lingana elio kwa bakugosangana intwe ekerengereri kiago korende Eliane Kerubo Frida na nche nkoro kwa Clinton Ondigi senjira ya bene tigatwanjira barigeria Jumatano gocha bono rieto tugochikobeka siringana rieke moya ediru asebare na bokorike ujumbe gwetera sina mbaito esimirega gwa sensemo ya WhatsApp na bokorike message na boiga semitando ito ya Facebook otoborie na boiga ototebe Jumatano gocha nganaki otagete tochie gosanga Biyamana soko bana intu aseboniga tumirane SMS ma yakuru ensoko chinsa isatu